Nejinga gichinde chabe no manchumero Ndizi bingo kwariani asemesa ya mangana mayari tumaina riagenda de watekaime na isiko ya Gusii ekaroreri tikuria Jumatatu jitarikisa tomodinyo tano kabero mwaka bijirubere ntemeronkebere neseto karocharagie Chinsa Ikomi kango kwariani asemesa mangana mayari kiagana mangana de korekana ime na isiko ya Gusii no kuboli kwa na karanso ike edinetobe naye goikomwelio egaroko mayabuna bono nigo yabeiro wakwa gojia sumura ibwenze Dr. William Ruto magiga yekambero kya high court gotugudirare buna bono aba chief administrative secretary so banyaride bago chorwa na Ruto osinu mura ibwenze nigo etabwatiti richiko egaro mura ibwenze achorete aba cabinet aba chief administrative secretary emerongo etano ayo egose ekinekyo nigo kendete gotegererwa gosuku na chuoko nigo kendete gotegererwa kurwa sekambero kya high court asansemeli ya mirimani na mangara korekana sobomobori we kyama ose abaraiba ao be kyama kya UDA barenga sorongora Gusii anene asokogendera koni obosera na kororemero bere kyamege kobeka erigo tinga asorgongo rwa Gusii ayungati yali agendrete as account be ya Nyamira mangana yendemero gose igoro yoro beberwe count ensema ya keroka na keroka no kyagendera asensema ya ne kozo chikonyana no molekyo chob mangi alteina ali agendrete kurwa sekambro kya Nyamira kolinde kabamona nje Ikomi kana taina na boko ya gwati gotera sensema mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News digital wega sensema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okonya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News Joshua Auta na tukubaterana kurwa sensema ya munwe manyerio abwe nyanja mana kunago chira senjera yelio gyamo ne chibicha asomgo cha sole na nje Brighton Makori. Magega bono yomo Kenya yomoko enda asekambiro anenekera nyalde gakomoje serikali ya Kenya kwanza wetero murayo monene wetero murayo bwense Dr. William Ruto una nigo atabwatiti richiko asoko bachora jivu administrative secretaries abanyalde bago chorwe meronge 5 bono nige kigambiro Alitko dialere kiendelete kurwa ogochika kwaye gosama chibwaye asensemeri ya mirimani kyanyareke otabuna anigo muraibwense gose chi position zo samabaga ya jivu administration secretary sinigo atabwadiri chiko ase ense ya Kenya benchi gose ekoti yo yekorawa naba justice batato Kanyi Kimondo Edwin Ongundi amo na Ali Vislam nigo bana baterebuna amabaga ayo yabante meronge 5 nigatabwadiri chika sensi to ya Kenya boigo nigo baene kiribuna abantu oseba Kenya mbarwete birengereri byabo igoro yamangana ayo nande teko babuya ekero chi cabinet secretary chire meronge bere bamaye gotwara chief administrative secretaries emeronge 5 degaturaiwa na kibanyarba kwana korwa sekambero kya mirimani ekigere high court September 2022 which only requested for 23 posts. On the flip side, the sequence and procedure that led to the establishment of the 27 additional posts did not adhere to the constitutional principle under Articles 10 and 232 of the Constitution and conditions set under Section 27 of the PSC Act. This process, in our opinion, did not satisfy the guiding principles set out by the Supreme Court in the BAT case. We say so because, as a guiding principle, public participation must be real and cover all forms of governance. It is noted that the public submitted comments in the public participation exercise based on creation of the CS office in each ministry, not each state department, as indicated in the President's letter dated 23rd of February 2023. It was incumbent upon the PSC to prove that the public participation exercise covered all the additional 27 nominees. This was not done in accordance with the BAT case, and in essence, based on the record before us, it is evident that PSC failed in its mandate. The undeniable conclusion is that the process of establishing the extra 27 posts was unconstitutional. I'll go straight to the next issue. Did the President Amange bono yuro yokuna choku ni wajwa nyara gekura gense ya mwana marogoba
sensemeli yemanyi Jumatatu karondoje abari baito gose karondoje valinyo sero na finiso nyanja bagenda kwihariga nini bachiko koretera yu asenjera bukirano gikoragense ya Amayia margoba igono chukanyora yu asenjera yubukana gutikana na abukuru wa senseme ya Milimani High Court no tokwenda wikase county ya Nyamira sebono ekigambero ke Nyamira kigambero gichindemero senseme ni bidu tetana na se county Nyamira kerigeti gochiko kwanda usikuru kuna jara kwabo igoro ya orobebe okubuna orobebe we county ya Kisii and Nyamira ene nseme ya keroka tetanyona no muri kwizo mangi wara senseme yo yenda tutubwatire ngane ya tutabina naraganda tekorekana senseme inani gereki abantu basemerati kurwa sekambiro litukolera lero Biamono kurwase studio niko tonyora asemo kurwase kigambero ekenene Nyamira asegeka kende yonsi nigo omonachi ekina arachi bategerera chiroboti kurwase musavea kurwase ababise kurwase service chindamero nabo igo bategerera ensemo ye county ya Kisii nensemo ye county Nyamira ndego tema kugayana inganeye ye border igati county Nyamira anene mono ensemo ya keroka inyoranga igikage getali getambe gya etaiga mbaba gutagira ensemo ya keroka anene mono ensemo ye bwate obutusukanu bakatema korokania ensemo ki ere ase ensemo Nyamira ensemo ya Kisii nabo igo bono lero nigo turabe tokotegerera oroboti urubabete bako tema kubuati na tobe tukumanyanga na kiboserero ekigambire barachiko kurwa okuna chakwabo na boigo gotemanga enentira emo yo gotemanga gotegerera ekineke ndinde tuchikumanyanga ase kineke ngaki kirachikoba ntobe tukumanyi na ki kiregendo kirabe kubwase kigambero ekenenegie ye county Nyamira High Court asigenzo nani kwa sabanke linga tunakotengera Ndizi TV asaba reto ya saa 1 saa 3 asendaro niko batebia so wagale igoro yengane elitaria nenjo maangi kinko reporter ya Ndizi TV korwase kigambero ekenene kya Nyamira wono tiganyira ni bibageri gochia ase studio Kero tukosuka bosio ekiama kia UDL tukolero nigo gyatwara musangano ye ase county ya Kisii ana sensemeli ya mosojo asabarai ao banyara bawe kana sensemeyo anene gukwanira ali kiame gikerengete kobeka gochibosio anene asensemo ya Gusii gatia barai bado kana sensemeyo ngamona secretary general we kiame kyo Creobas Marara omugachi we kiame kyo boigoro mubunge bwebunge ya Gitujaje North Javet Nyakundi amo nabarai bande seboigo omubunge South Mugrango Silvano Sosoro anyaraka kwana mange kolende nanyore kingese kurwa sensemeyo anekarate yabasae gotatumeke mitanda bobe se okunya kuramana omanyanga geto kali na korrete gasi kiabeire lakini nta yabasae mwachira ntogo toka mitandao korumambi paka marogoba Facebook Twitter WhatsApp ayoko nyakolika nyarebe home osoro home muntu gete in sijui nyarebe internet yeyo gotumia diarero nkwegeri ochakira rero ichuma kera ichuma na aramis so hege tokoroka Public Service Commission ego advertise tigasi every Thursday and Friday yatangasa kire ministry wa apply ti group yecho mwaji convert kwana kolikali go dengana abe ketama sakaragete muraige to soro nsugumire karibu sayego kwanyore street kwa denga osoro ndusinka nga ingo kohira to apply tisakara ngode ko beka hande ekwanyore tenderea nderea ko kono na keko kweliye riga eyo euma torana no driving so tebi ngote yabasaye baito ba Gusii apply tigasi through public abamenyi kurwa sensemo yegesa yere ase ime ya gitutu centro nigo bono babokera ase keri bagote abuna nigo yomo abete kago itwa asenjera etamanyiri ase enseme ibono omusao yobwe myaka 70 neye mogosomo yunyateka usiruma bwayo bwate myaka 70 noyomo Bakalias omurwa nigo bono egotebekana buna nigaitetwe asenjera etamanyekaniri asebona mumenya abanyarire bakoboria obotugokorwa ene kwena kinangi kerete engane igokorekana senseme yo anene
ne karondo china ba mochirie Chinsa o chuborendi ase county ya Kisii. Samarieta ngoro ku Joseph Waro osioma liriba mbagete ngoro kwemboga itangani kabisa egesa ya ita ya beire nkongu esengenjo abana baitombara abakwerigeri abana baitombara abakobuta bakare ita wasi abande bakoni chinyeni abande bakoni ebintu binde lakini bono esengenjo security ya beire nkongu abantu baito ba community policy bangeire goita abantu bande bonsi batakoretiki batabwati magoso igo abantu baite togo condemn ogokuoko ku mwana oyo omurwa orenge a very young soul okwete sengenjo yogoitwa n'abantu baito ba community police na anda abantu abwe babogoiri ne gas regari e county government igo togo condemn from the word go kurwe county government enkikiagerete baka abantu aba baiti egari bagocha igakoria abana ga in the village koja kubaita igo ntogo konde mwegente ke na serious note togo tebanga justice yerokane nono mugaba noito aligereria mangana yesengenje gari yarenge gari e county igo meaning abantu be county bonsi barenga reinforcement n'abantu abo ba community police omwana oyo baitete gari very innocent no mwana orentakana no mwana otabwati obwate mamumu abo bweka talinga garenge omoibi tanya kuiba tanya gukora bintu binde byobosali omusubathire demdo ngundi nigo anyoriro bwene bwaye goetera ikambero ase okoba omwe musio mojore gwetera ikiama gia Jubilee asobo chori bwo mwaka ori oeta korengana nere nigo libagari ayeli aetu muntu mongao oyore karani mora obino asebana deruna libagerio korengana nekambero kana zikuna cha natakire koliewa endenere achaki okore mirimo yaye muno mwe omojore kaokwana nibana bolirie eserikali ekause e assembly e county ya Kisii kwene kwina konyorale libagari aye na gochake mirimo iyo bene ngoro koredemta mukundi kero mukasi Gusii ga busongo na berire Jubilee myaka menge actually na renge ko na nominated to kuba namba 3 as Jubilee party all of a sudden ngachanganya uri tende very so changed from number 3 to number 27 bagende court tribunal gasebere tende anadira niwe si number 3 se yarenge kereri si yarusitu ku Kisii county bono na bertoro tukabuye kina gaganya Jubilee gosene change te bwatie sheria yetu ya oda yetu ku Jubilee ku tribunal ngachire nande roa court nande atebere the same as by PPT atebete ngiriteria ne number 3 ngira nerigu nare gatebo igo tokire take nanda kagenda ka appeal high court na high court naro yabikire judgment the same judgment so I only thank the court ngoteba mbia money court segasimwa korire ngiya sokobwati haki tukumyoka court asoko konya omurai bwa mubwasi miuro mojo ni Kenya Raila Odinga garagendete taro ya sensemo ya Ruo Nyanza ritko ulialero nigagenda goikase skuru ya banyaroka ya Dr. Ida Odinga imeya asonga Siaya county ya Sebono hanyarire kagosegetana kwa bana aborokiwa omoyo buna banyare bagosoma ende bachwikera chindoto cyabo gochibosyo boigasaterumna nigo erebuya ababwatani ababechisemi kwenda kwina gusira barachisemi asense ya Kenya boniga murayo yunigare ase parasa agose public parasa sensemo ya Asago Trading Center asebeganda de kwanda abamenyi bensemiyo kolende turanyora nkanyara ka kwanda aborokiwa beskuru se aborokiwa beskuru ya Dr. Ida Odinga imeyasoga e county ya Siaya to be able to face the rigors of life. So I am very much a strong supporter to ensure that our young girls are protected and enabled to acquire proper education. I know you have a bright future ahead of you. You have a bright future ahead of you, but you must work hard to be able to acquire that knowledge that you require in your future lives. I know I'm standing here in front of some future doctors, future nurses, future teachers, future lawyers, future engineers like myself, and future pilots.
and so on and so forth. Opportunity is boundless if you work hard and if you are enabled, not only by your parent but by society, to be able to achieve your talents. Omobrahim Cabinet Secretary Musari Mudavadi ni gabana nyarire gakobori ebyombe awao okwena kinkubatira nabire erikoreto bwa matobu ya asense ya Kenya gakoya kwana yurit kurero anekara nyaraga wikarana sumusangano World Conference for Friends Church Quakers ime ya Gabarak Nakuru ni gabana deno kubatira nokuya na sejinsemo jia amangana ichikanisa ni garakini bwa matobu ya asense ya Kenya. Ladies and gentlemen, it is my honor, both as a Quaker and representing the government of Kenya, to heartily welcome the World Quaker Congregation to Africa and particularly Kenya. It is our pride that Quakers in Kenya and Kenya as a country are host to the first ever World Congregation of Quakers. This conference is truly a landmark event for Africa, particularly its pledge theme, Come, Abide, and Go. The theme is daring Quakers to reach out because we believe Christ is calling unto us to come, abide by his teachings, and then go on missions. Sejinga keje jomusari na nyaraka ukwanra igoro yemero birida kere kobekwa erikora ne bitambogero nkwimokero wirigoro igoro yogo chenji kwerire yatabuna ya retro bonjorere ao anekrabo lya bantu kwenda gusimeke mete ne mirobirinde erakonye asokwerwane kurwa sogo chenji kwerire. Climate change is now a big problem globally. We have a crisis. We've just come out of the very severe drought. We know that a lot of the conflict in some of the areas that were mentioned, whether it's in Turkana or Samburu, or even at the border level between our country and other countries, the issue of fighting for resources is a challenge. And the biggest challenge we are facing. Serikali withira sewisara yobosombya manuwa gachini gabano ya boli yokobeke miroberi ya bene likwena kuna emespasukano ngokehane kere gosenko erera asense ya Kenya ni gago nyamaga y'abantu gosirumwe bwabo asense meri ya Rondiani e county ya Kericho asebona bamenyi bensemeyo na bonjorere ababandete gukwanira nganeyo eibonerete delibera litindi asense meye karo aba county ya Kericho yagani gosukia abantu bali kuru bali bakoni ebintu kuru asense barabane barakorende nigo manabaru bakanire asebona baboli ne mereboli netakire kubekwemiya yogosira na gukora mbasukano asijibara. Yangu ni kuuliza serikali iweze kuweka mkazo kabisa magari yaangaliwe inspection, na pia hiyo ingine tuwe watu waangalivu wakati wanaendesha gari na wasipepe overloaded kama vile tulisikia Azimio akisema watu wa pepo wengi. Kwa hivyo sisi watu wa Kenya Kwanza tunasema kitu kama hii hataki kuisikia tena. Kwa hiyo serikali yetu ya Kenya Kwanza iweke askari wa kutosha, mambo ya inspection na watu wa pepo wale wanafaa. Kwa hivyo ni pole kwa ile county au mambo yote ilifanyika. Tunaunga mkono mambo ya kibono nararinga Chinsa Ikomi korende nyurana emanye Jumatatu ngojerege koragense ya muyabana maroba egaroko chukumirana na Vincent Nyanja nivoni oserva koretera mange banarete gwate kaimena iskia usino kubona gendera ko gwate Ndizi TV nero bwansoma usi eriane Brighton Makori. Ndizi TV, ubwansu bw'umugusii.